Laizing ni, November ni 6. Tuni ading Korin khatna a lian 15, a neu 3 pan 8. Ken zong sangin note tungah a masa penin kong hopsawn thu in Khrist pen a ni thum ni-in thokik hi. Korin khatna a lian 15, a neu 3 pan 4. A thupi masa pen Thomas de Mahy pen kum zalom 18 nunung lama piang, piantit kumpi lehdona sunga lungso mipite thah ulian tampite lakah khat hi. A kigensawnna tangthu khatah sih thukhenna lai a kisim ciangin aman laimalgawm na khelh uh thumom ci hi. Tua thu a man ahih leh a vai thupi mahmah zaw sihna pen thusim het lo cihna ahi hi. Tuni eite in zong Khrist pumpi ahi pawlpi tawh kisai a thupi pen thu khat khahsuah thei ding a lauhuai dinmunah i om hi. Tua pawlpi a cih i a ngimna a melsiasak nuam zong kiom hi. Pawlpi pen gamvai lama kipawlna khatin i mukha thei a, ahih kei leh eina hong kisepsak nading mun peuh i sakha thei hi. Tua banah biakna lam kipawlna pongpongin zong i mu thei hi. Ahi hangin pawlpi i masak thu ahih leh Topa Jesu lungdamna thu bek ahi hi. Paul in Korin pawlpite tungah, ken zong sangin note tungah a masa penin kong hopsot thu in Pasian laibupi i genna bangin Khrist pen eite mawhna hangin si hi. Amah kivui-in Pasian laibupi genna bangin a ni thum ni-in thokik hi, ci hi. Na khatpeuh ading a kilawm hun le a kilawm mun a om phial zongin lungdamna thu ahih leh a thupi masa pen ahi hi. Thusia lasia tawh kidimna hih leitungah Pasian lungdamna thu i tangmi bangci hih zawh ding? Ahih theihna mun peuhah hih lungdamna thu hawmsawt nading, vangsot nadingin Pasian tungah thu ngen ni. Lungdamna thu bangci hopsot ding na hiam? Tua lungdamna thu midangte kiang hopsot nading hun kilawm ngah hi lecin bang na cih tam maw? Hehpihna Pasian, Jesu lungdamna thu hangin nang kong zot theih manun ka nuam uh hi. Mite tungah zong hong hawmsawn theisak ta in. Amen.